Shields up, Ironbreakers. How's everybody doing this fine evening? I say fine evening, but it is late as all hell, dude. It is 1 in the morning. I am already beyond tired, but this is all good because we shall soldier on. Soldier on we shall. I'm gonna get a drink of water to get us started with the show. I spent most of my day working relentlessly on a brand new video for you guys. Took a little bit longer than I expected. But hey, it is what it is. We just released a Monster Hunter guide in 2024. A Monster Hunter World. We released a guide for a game that came out 6 years ago. Yeah! Woo! Way to start 2024. By the way, that guide just so happens to be 1 hour and 20 minutes. But anyway, today we are here to watch the Tokyo Final Fantasy Fanfest. I wasn't even sure that I was going to be streaming this, but you know what? I looked at it and I was like, you know what? Let's do it. I've really been wanting to jump back into Final Fantasy XIV, but my discipline, my self-discipline is like, no! You can't play Final Fantasy XIV until you finish Xenoblade 3, because during the holidays I got to play Xenoblade 3 again. And I'm like, bro, this is it. I cannot lose this Xenoblade high. I need to finish that game, and then I get to play Final Fantasy XIV. Rurikhan, where are you in Xenoblade 3? I'm in Chapter 7. See, the thing is, I have a problem with Xenoblade games. I like Xenoblade games too much, and that makes it really hard to finish. Especially Xenoblade 3, because Xenoblade 3 has so many things to do. And I'm like, oh, I'm going to go do this thing. Then I'm going to do that thing. That thing. I kid you not, I have over almost 170 hours into the game, and I'm still only in Chapter 7. It's ridiculous. Rurikhan picked up Charge Blade and Hammer for my return to World while watching your VODs and Crash Court video. Yes, dude. Hammer in Iceborne's amazing. You better be doing Future Redeemed after. You better believe it. No, Raging Brock, I'm sorry, bro. You're never going to convince me of that. You're never going to convince me of that. It's a good game, but it's my least favorite Xenoblade game. But guys, I want to jump back into 14. In a lot of ways, I want to swap my main to Warrior. The problem with that is that one of the things that I do is I craft all of the relics for my main class. And it's like, I don't want to do all the relics again. I have all the Paladin relics. Okay? I crafted all the... Actually, I think I'm probably missing this expansion's Paladin relics. I need to go do some tomes when I jump back into the game. But it's like, dude, I have all of the relics. The biggest thing that keeps me from swapping my main to Warrior is that I don't have all the Warrior relics. I don't have all the Warrior relics. I've also considered going back to Gunbreaker because I really like Gunbreaker, but that's probably not happening. Like, Gunbreaker is too mechanically demanding for me. I'm too old to play Gunbreaker, dude. I'm just too old to play Gunbreaker. Thank you for letting me know I was overcharging. My True Charge Slash has made such a big difference. Thank you. You're welcome. See, that was actually my intention with that video. I think that some people might see that video as me just criticizing Asmongold, but no, I just saw an opportunity where I was like, huh, this could actually be just like a small, short, fun video that I put out there, and there might be a couple of people that are playing Greatsword that aren't aware they're overcharging it. So yeah. I'm probably going to do more of those things as I react to more Asmongold stuff. You know? My next short video is not like an educational video. I already have it planned out.
It is not an educational video, but it's going to be a very good one. Did Gaijin ask you to raid with them, or what's the plan for 14? It's going to be extremely hard to raid with Gaijin. My plan for 14 is just, I don't have any plans to do Savage raids again. It's like Shadowmancers, after the way that our raids turned out, because, you know, when we got to P8S, for those of you that are not aware, like me, Shadowmancers, and a couple of more friends, like Ketnet, he shows up on stream sometimes as well, and some more friends, we all got together and we were doing Pandemonium Savage completely blind, and it was really fun right up until P8S. P8S, we eventually got to like a mechanic that we were just like, how the fuck were we supposed to know that this just completely reversed? There's no clear indication that the mechanic is playing out in reverse. It doesn't make sense with our solution to the previous mechanics that we had. You know, and eventually we had to look at a guide, and I just instantly kind of like lost motivation because I was like, I don't want to look at a guide. Fuck that. I liked figuring out the puzzle. Like, a lot of our strategies were actually completely different from the stuff that people were doing in Party Finder and even in other statics and stuff like that. We had our own strategies, and it was fun playing it like that. The moment that it stopped being like that, to me, it just lost a lot of the magic. So I think I'm probably, when it comes to 14, I'm just gonna be doing like normal raids. I don't care. I know that Gaijin's been neck deep in Baldur's Gate. Did it seem like it could have been figured out after you looked it up? No. Personally, no. I made a whole video talking about that. I don't think it made any sense at all. Like, I think it was the kind of strategy that is like, if you're someone who is raiding, I don't know, 8 hours a day, 10 hours a day, and you're actually like, hey, let's just try it like this. Let's try it. It felt like a strategy that was meant to be figured out through brute force, and I really didn't like it. Even extremes? I mean, why do I care about extremes? It's whatever. It's like, look, I got nothing against it. I just think that the Savage raids are more designed for the way that I like to play, which is going in blind. Savage raids are just not designed for someone like me unless you're willing to put in a lot more time. Because like we were raiding 3 times a week, 2 hours of raiding. So we were raiding like 6 hours a week. And it definitely felt like it wasn't enough time. Now, I'm not criticizing the game for it. It's good. It's got like really challenging content for people that really want to put in the time. I think that's a good thing. I love Final Fantasy XIV. The problem with P8S is that you have to memorize so many things and get the right sequence to proper execute. It's frustrating. Yeah. There's a lot of memorization. Yeah, like I had a blast figuring out the other fights. I had a blast. It was just like P8S kind of like broke me. I was like, okay. It's like, I know that I can do it if I put more time into it, but I'm not willing to put more time into it. Especially because you need to coordinate with 7 other players. Like, if it was something that I could just get in there and just cram it out for like 20 hours by myself, that's one thing, but you got to coordinate with 7 other players. So yeah, that was a problem. But I don't know, guys. I don't know. Let me actually do a poll to see what you guys think. See what you guys think about this particular question. God, I love the music of 14, dude. So good.
Savage raid with trusts when. I don't think they should even do that. I don't think that should even be an option. You don't want to remove too many multiplayer elements from the game. You already have like, you already have all of the main dungeons with trusts. Kind of feel like that's enough. Warrior man mode. Man mode! Dark Knight? No. Here we go! Let's see what Yoshi P is going to be dressed like. Let me maximize this and swap the scenes. I don't like Dark Knight personally. I mean, I love Dark Knight's story. He's got the best story, but I don't like playing Dark Knight. Bro, Paladin is the least liked tank? God damn, you guys are evil. You guys are evil. Really? The least liked? Come now. What is my favorite melee DPS? Dragoon. But it's probably going to swap to Viper. Let's go! I want to see Xenos' bald face! I know he's in the audience. Actually, I need to raise the volume for myself. You guys should be loud enough, but I want it for me. Bro, Soken doesn't miss! Blue seas, clear skies, and boundless possibilities. Boundless possibilities! I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Is this going to be spoilery? I don't think so. At least I hope not. There might be some light spoilers, Wada. I don't know. Cause for panic. This one might make for a worthy opponent. Let's go, Estinian! Easy as your dragoon. Woo! Bro, those stakes look straight out of Monster Hunter. There he is, the Viper. Yeah, I think I might be swapping this to my main Fizz DPS. Mommy! Might you have a moment to speak further? My man's looking for treasure. Rurikhan J sipping on a tropical cocktail.
Graha! Big fat tacos, big fat tacos. There it is. Cryo. She's the new caster. Pretty butterflies. It's a painter? Mystic painter? Like what's a painter job? Pictomancer? It looks like she's doing that Y'shtola thing. The froth and foam, whatever. Final Fantasy VI job? Was it called Pictomancer? There. Look, my friends. Alphano, my boy. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? Last, we are come to the land Female of Roth! the new world. There it is! Oh, The female Rothgar. Everybody. Dude. There it is. The better Rothgar. Summer 2024. Can we get some no, still just summer? Okay. Is he gonna come up as a Pictomancer? If they exist, where have they all been? Shut up, water. Don't ask questions. Oh no, he's just casual today. We must protect this man at all costs.皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。 I have to ask, does he paint his hair? Like, how the hell is he that old that he ain't got no goddamn grays on his hair? What the hell, bro? That's OP. すごくてちょっと動揺しております。 Ryozu, Miyazaki, and Yoshi P, the holy trinity, dude. Thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年 Skill issue. グローバルファンフェスツアーの鳥となる You're gonna do me like that, Zelika? いよいよ開幕です。 Let's see who's coming to translate for him. ただですね、 Probably 新 Koji 年 Fox. 1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、 They did say there's going to be 僕ら English やっぱりゲーム開発者 interpretation. にとって特にファイナルファンタジー14にとっては被災された光の戦士の皆さんがですね日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを I 取 mean, り I 組ん can でいこ also うと思 just います。 pull up the fan translations. X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、
I'm pulling up the せっかくの translations. 機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、Heartfelt condolences for all those affected by the Noto earthquake. We hope the Japanese will rise up again from the ashes and rebuild themselves stronger. So he's talking about the recent earthquake that happened in Japan, or he was. さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちら By the way, this translation is made by ありがとうござい the ます。 the Reddit 楽しむのが Discord, 仕事だって。 and い the やいや translator 吉田見て today る is ってこう Iluna 必ずあります Minori. あります。見てますよ。 We 見てます appreciate 見て your ます service. はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアス Dude, タイルってそれか。 this is one of the things that I 新ヘア most スタイル respect だけど about Yoshi P. Like, he's running a show and he actually just straight up has Twitch chat in there. He just has Twitch chat on a monitor. Like, he demands to have Twitch chat on a monitor when he's doing a show. Much respect, dude. You gotta respect that. この東京ドームでの、開催となりました、そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演 I think they might have lied to me, but don't worry, I will translate for you guys. As, I mean, I'm not going to translate. I will read the translations from Iluna as she pops up. Looking at both Nico and Twitch stream comments. You're not looking at YouTube comments? Come on, Yoshi P. How you going to do us YouTube frogs dirty like that, man? さあ、というわけで基調講演の通訳パートナー Now は start Fanfest. 英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。 Simultaneous translator will come in. Welcome, Kate. And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead Hello, English Kate. translator, and I am once again here to tell you what Yoshi P says. Thank you, Kate. We appreciate your service. I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて I was hoping to see our man Koji Fox. どうですか？ 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, Big fat tacos, big fat tacos. そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。Grahatia is my favorite scion, dude. I love Grahatia. さてさて、改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス、ワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします、その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to Fanfest in Tokyo. This is a dreamlike Fanfest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawntrail. そして気になる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。 So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawntrail. Yes! Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting Yoshi the P! schedule, making sure it's What do you mean? fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. まあなんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知だと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、
ちょっと今回はまあたとえ数週間だろうが I don't know if you can pre-order when you don't have a release date. しっかりした日程調整するため Oh, に I should increase the volume now that we have the English translator. If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure He's that not- our he's schedule not is messing on around. track before announcing, but we will get you that Okay. info as soon as we can. もうコメントですねありがとうございます10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど大丈夫です夏って言ったら夏です People are saying, you mean October then? It's not going to be summer, it's going to be October, isn't it? No, no, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと Dude, 出 he すように has してます such good stage We will presence. not Look be at how releasing on chill he Square Enix is. time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますのでちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に黄金のレガシ There's a ーの lot 中 of 身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawntrail and the thing you're most looking forward to. New job. What's the まあ name? ジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ I'll be real. The Did you figure out what Pictomancer job it thing. is? It doesn't. It's not really for me. That's not for me. リルム My- って言われた。My ジョブ名 mage じゃなくて caster is probably That's, just going to that's be not even a summoner. job name. さあ僕があれこれ Because it's 説明する easier to 前に level です that ね in Scholar and just 動 be 画で done with it. 一番最初その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. Let's それ do で it. はどうぞ。The animations look really cool. Kupo. What the hell, dude? Kupo Beam. Kupo Kameame. Pictomancer. ありがとうござい Yep. ます。 Thank you. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawntrail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? No. I would have ラ never スベガ thought スの that. ねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが Yeah, at Las Vegas Fanfest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気 Newborn がし Boss ます。 Baby. This is I feel not. like it was a good hint for both jobs. This is not turn-based. はい。 I don't know where you got that ピクトマンサーはですね idea. This game is not turn-based. FFXIV に唯一登場した This is ジョブ tap になって targeting ます。 action. Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピクトマンサーが Teenage Mutant Ninja shirt モンスターだけじゃなくて because of 絵を painters. 描いて What a sick それを move. 魔 You're 法として right. I didn't even think about that. You're right. Oh my god, させてい dude. く
という Man's a 見た目にも genius. 非常にユニークなジョブになってます。FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思います。Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってDoes she get to use さ Pictomancer すがに skills こ now? のジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか。People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね、僕の代わりにですね、素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out.いや、さすがでしょう。Wow, impressive. 可愛いの声ありがとうございます。どうですかって見てくださいよ。無理でしょ。See, this wouldn't be a good look on me. Actually, everybody in the audience is going like, actually, Yoshi P, we beg to differ. Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'd look great. Please See, stop. exactly. I couldn't read the 新ジョブ room. ピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 That looks How nice. does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備。 Okay, that inspiration was a little bit. It was going like, My gear was also high quality, but man, this is impressive. yeah, I don't know if that's what he was saying. I'm not sure that translation was accurate right there. If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。So this will be Nomadic Gaming, ranged thank you very magical much for the DPS, souls. Tip of the using hat. gear of Appreciate casting. support. Thank you. Victo's style is true to original. そ Also して feels like 筆 Final と Fantasy いう Crystal 専用の Chronicles. 武器を使います。 Chat, let's raid Mr. Happy. I want And to see they a have a podcast special weapon that crossover is with their Rui and brush. him. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか。 I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベルは80からとなっております。 Starting level will be 80. Wait, what's the current max level? Is the current max level 90 And or the job 80? quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となってい Okay, ま it's す。 90. Okay. So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawntrail. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的なジョブクエスト Not long になってお enough. りますので、ジョブクエスト自体も、お God 楽し damn. みください。
tree-hugging The city. job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. All my では続いて homies バトルのイメー represent ジに行きましょ Now let's Limsa talk about Lomenza. what they're like in combat. うまず先ほどお伝えした通り筆に魔力を込めて描いたイメージそれを力にして戦うのがピクトマンサーです As we mentioned, Viper is the not limited. Pictomancer concentrates aether in their brush There's another to job release that their is power limited. by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います It is the magic of an artist. さらにですねファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなくさまざまな生物や武器さらには風景を描いて効果を発2揮さ DPS せ and ま an す unannounced limited, But yes. regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. 絵を描くためには詠唱時間があります New が poll も is ち up. ろん How そ do れ you を like the 補う Pictomancer? 詠唱魔法とか、アビリティも存在しています Of course, in order to create a some work cast of art, spells and it's going to take abilities, some time. But to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなくパーティーを強化するような魔法も一部持っています And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョブというわけではないので、まあ、そういったところ結構気にされる方いると思うんですがサポートジョブというわけではないですが黒魔同士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. Okay, so So he you kind of feel- like, 遠隔 he's 魔 kind 法 of like the DPS bard キャ of スターやってるよっていう casters, I 方 guess. どれぐらいいますか I guess that's Who what they're is playing shooting ranged for? magical DPS right now? 結構いますね Quite a Not few. me. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません Pictomancers cannot res you. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ It's not buff central class, but it will probably do a couple of buffs. That's what I would imagine. So it's not a selfish DPSer. Yeah, Red Mage is also my favorite caster. But I always end up not playing casters that much, so I'll probably just stick with Summoner this time around.はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか。Thank you. How was it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が Imagine if you just 死ぬ said ほど下手な吉田 no. にも使えているので大丈夫だと思います。I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。It does not require artistic skill. はい、
ではピクトマンさんありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. さあここでちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映 Man, ってます。 why did German always So need to in be so FF6, complicated, both the bro? original and remaster, Why do they Pictomancer always had gotta be so previously been complicated? translated as duplicant. デュプリカント It's always the same thing with the German, man. Anything that they say almost seems like a declaration of war. Like, for instance, regular people say two-handed sword. Yes, duplicate has German a people bit of a say, special Zweihander! meaning in MMOs, you know. It's Dupes like, of bro, items. what the hell? でおそ What's らく wrong with で you? すね、まあモンスターをコピーする、デュプリケートするような Like, 多分イメー relax, ジで bro. 当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。 But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、 I was, こ just ちらも造 snorting 語になります some が coke ジ off ョブ名 camera. を、作りました。No, it's However, allergy because medication. 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. まあ今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. まあやっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも By the way, guys, if you're enjoying the stream, remember you can hit the like button and it helps us out a lot. Thank you. いろんな言語でまた出てくる可能性もありま If す you の hit the で、 like button なんとな enough, く頭に入れ we てお might いていた even だけ stream る the と助かり entirety ま of す。 Dawntrail here on the channel. But you know, as we Think about it. grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシーそのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawntrail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えして The きま visitor した from the far west is As probably the we've mentioned, we Femme will be giving Rothgar. you the greatest summer 'Cause she said vacation in the a warrior of trailer- light could have. She said in the 新たな trailer 冒 she was 険 going そ back してそ home. のバカンスの目的は西方トラル大陸になります。 The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。
And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。 Told you! is her. Called it! トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. I haven't seen the あんまり見た 6.5ことの story ない cutscenes 種 yet. 族にも見えるんですけれど、 I've been away from I feel like 14 I for a haven't while. seen this before. ミコってだよね多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。 Yes. そうですね。まあまあじゃあ気にしないで先進みましょ Don't worry about it. う。この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。 And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。 Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。 And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介した I'm この hoping 新 that たな there's actually some 登場 choice 人物で and あるウクラ consequence マ in ト this なんで story, す but が、 I doubt いよ there い will よ be. パッチ But I think it'd be 6.55 の really メイ cool ン if クエ there ス was トパート something. 2から登場となります。 As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. Congratulations, 早速ですね Drathar. 非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。 She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かったじゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。 Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。 It'll be coming out on January 16th. I need to finish Xenoblade 3 really さすがにね friggin' fast. 週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、だから1週明けて、リリースさせていただきます。 Obviously, after Fanfest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。 And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、いわゆるサーバー機材ですね、ものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。 This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、アイテム関係だったり、土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスと、それから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。So let's take a look at some new information about Tural. こちらオールゼアの全体図ですね、三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。
で今回なんとおートラル大陸というのはですね南北に大きく、大陸が存在していて今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。But Tyrol is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。And this is the new player hub that we introduced, Tuliolao. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolao actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tyrol. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうや Kinda っ like て a 巨大な port 橋 city. 出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。So the Tuliolao will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tyrol. 南北文化的な統一感というのは、ある程度はあるんですけどここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. I'm actually で not は a huge 新 fan た of なフィール that. ドを That's kind of like what they did for 新しい情報を交 Stormblood. えつつ、ご I'm 紹 not a 介 huge してい fan こう of か how な that と思 worked い out for ます。 Stormblood. So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね I like 昨日 feeling の like 情報 there's 公開した one 部分 coherent 動画にして arc as opposed to ダイジェス having ト動画 two を作ってき different ましたの arcs でまず happening はそれをご覧いただ simultaneously. きましょう。 So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the Oh materials yeah, we I have have so faith far that it's into going to be a, good. I'm just saying collection, it's that we something will that show puts you me a now. little bit on the back それで foot. はどうぞ。 Putting me on the back foot is maybe too exaggerated. I'm just saying, I'm comparing it to Stormblood. You guys get I think you guys get what I'm saying. I have faith that they're going to deliver something awesome. We'll see. Y'all got any more of them bit rate? I like the western look in town. I should role play as machinist when I'm in there. Bro, if there's a western town, imagine what the machinist set is gonna look like. Machinist job gear is gonna be god tier, dude. I'm calling it. Oh, I love areas with bioluminescence, dude. This reminds me of Noctilum in Xenoblade X. ありがとうございます。 Thank you. さてさてかなり冒険のイメージ多いですね。自然地形そういった I 数 love the 々ご覧い bioluminescent ただきました。 So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたのでさらに新たなエリアを、ご紹介していきます。
But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。You're quite welcome, These Zenzino. are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。Sign me up. I am so in. Is this like the second capital or whatever? Well, I wasn't paying attention for a couple of seconds there. Look, it's almost 2 in the morning, okay? My attention span is very scattered. Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there. I love it. こちらのエリア、まあちょっとね、動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、まあプレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. So this is like the Yulmore. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。I will explain it just a little bit. トライアラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼と I なってい love ます。 sci-fi looking cities. So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、I think you can probably tell just by looking. まあ名前の由来はですね、すみません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあもう今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawntrail right now. すみません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いのでいろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、まあ実際にはいろんなオブジェクト存在してます。Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、こう施設なのか、これね、かなり雰囲気が今までと異なってま I am す。 so pumped But for are this these city. buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの Lord, 皆さんの thank シ you ョータウン very でもある much の for で、 the かなり souls. 施 Tip of 設 the や hat. 設備の Appreciate the 多い support. 場所と Thank な you. ってい Thank you ま very す。 much. But as I And also, mentioned, thank you very it much for will be engrossing a us for a player full year. hub, so you can Tip of expect the a hat. lot of different facilities Appreciate and it. Thank you. features there. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね 6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。But you know, as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.X. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。And I'll show you one more area now. こちらはアートワークとなっています。This is the concept art. こちら新たなエリア名ヘリテージファウンドと言います。And this area is called Heritage Found. Heritage 謎しか found. ないです That ね。 means that it was something that was Pretty already there. mysterious. 蒸気機 That 関を means 持 that ったよう the な列車 advanced が technology was 走ってます。 already there. There seems to be a steam-powered train. まあしかもこう I これアー think トワークですけど、 that 手前 thing と could 奥とで potentially be Allegan この後ね origin. 文明が混ざってるように見え Yeah, ますが、 that's what I'm こちらは一つ thinking, の Windex. エリアの中になってます。 Something from Allegan And it origin. It certainly has to looks be, like right? the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area.
This has to 異 be 常なほどですね、奥側 Allegan. 電気に満たされた this 地域 region になって overflowing ま with す。 lightning This energies. area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないのでスクリーンショットだけちらちらお見せします。But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。 That looks really good. もうまあこれまでね黄金のレガシー Top of the 自然地形とか vision 荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化 tribal と look いう considered, の the が more 混 advanced 在 look してい considered. ます。So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくねガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけどちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。 In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? まあ、こういった地域だとしても人々は、ここでたくましく力強く生きています。これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. まあ、とにかくですね、Can we 7.0 ride it? 黄金のレガシーいろんなものを詰め込んだ I wanna take a 拡 ride 張 on に the なってい carousel. ます。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。 But what we've shown you is that Dawntrail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあではエリアの紹介をしましたので、こちら友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。 But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル族それからモブリン族を紹介してきました。 We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. もともとですねこの地域巨人族文化も強く根付いておりオールゼアとは異 I な don't る like them 夜 fish 深い looking 族と dudes. いう巨人たちも見受けられます。 So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですがハヌハヌ族と言います。 We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデュースされたライブとかでも話すとき吉田滑舌悪いなって言わ Well, れ I て think of ハ very ヌ much ハ of ヌ becoming 族で Wesley す。 incandescent. Tip of the hat. Yes, Should so they are support. Thank called the you. Hanu Hanu. そして何よりですね今回やっぱり注目なのはこちらさまざまマムージャたち登場してきます。 Mamuja. But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを治めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャグルージャジャを筆頭にですね数多くのマムージャ族が登場してきます。 The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja, but there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、まあ、その一部になりますが多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。 What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会い
どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Momolja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more Quite details welcome, about the individual Cold content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. すみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になり You're ます。 already aware of that? As we've said a few times, I we kind of will wish it happily would go raise to only up to 100. 99. I kind of wish it would stop at 99. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとう Okay, I ござ want い to ます。 check something else on the Thank you. poll. I'm gonna pull 皆さんとはね、足 the 掛け Viper job. 13年以上の旅路になりました。It's been more than 13 years together. うわ、すごい、コメントでもたくさんね、手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。皆さんのおかげで A lot ね of folks in the comment as well. 我々今こんな場所で各章についてお届けできているので、本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろ The poll is up. ん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including I think Pictomancer that that we introduced today, as well as Viper Viper, might we be will have 2 replacing new Dragoon for jobs me. in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 Depending on how Viper. mechanically complex バイ it パー is. やるぞっていう方、 Who's going to play as Viper? There's a countdown there. 3割、4割 Is ぐら that い。 how much time he has Maybe left? ありがとうございます。 25-30%? Yeah. ピクトマン That's サーや definitely るわ what っ it てい looks う like. 方。 So the keynote's Who's supposed going to to play be 2 hours. Pictomancer? 多いな。 Wow, there's a lot of you. いやいや何言ってんだよ。結局全部やるんだよっていう人。 Who's going to play everything? Not me. I ain't got 当 that 然やろ time, みたい brother. な感じでありがとうございます。 Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. もうコメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパー、どっちもやる。結局全部やるって書いていただ No, いて Viper. I think ありがとう Viper is going to be A lot of scouting. folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. 新ジョブだけじゃなくて他の I think you 既 already 存ジョブに mentioned 関 that it しても was scouting, right? レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、 Good し stuff, っかり boss baby. アップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. Oh, do we get a job trailer? では続いてバトルコンテンツ。 Oh, I hope we get a ちょっ job とバトルコンテンツ trailer. Is this 新情報 usually も when we 含め get て the ですね job いろいろお trailer? 話ししていこうと思います。 So let's talk about the Bro. core battle content, including some new info. I'm so ready for a job trailer, please. もうこの辺り、今表示されているものは今回もしっかりありますよと Treasure いう hunts, quests, こ and とを side お伝え quests. する Yep, だけです pretty。much what we Of expect. course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually.
今回はですねその制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。I like dungeons that have like traveling sequences. Oh, we're gonna go up ladders. Fancy. This is reminiscent of that one stone dungeon. I forget what the name of it is. Like a level 40 dungeon or something. You guys know which one I'm talking about? I dig the high-tech one though. はい、ありがとうございます。Like, you guys see that little altar? It's got the まあ thing そこの where... 方からも No, 言われ not てます Bard が of ま Metal. だ曲は Karn, モックアップ Sunken なの Temple of で Karn? これが No, I 最 don't 終 think クオリティ that's だ it. と思わないでねって言ってると思いますんで I don't think that's it. It's the one where you also pick I up will some tell you I have a stones and message then from you put Soken, them which on is that the this version of the balance music or is something. just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね僕の、一時チェック道中チェック完了しているものもちらほらで Yeah, 始 the めて one おり with ま the stone す。 faces. But our It's Karn? progress Okay. with the dungeons Not really bad. is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。Now let's take a look at a few enemies. こちら Look at that buff cactuar, dude. What the hell? It's like, look, those other two don't seem quite as threatening as a buff cactuar. So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋トレしすぎた感ありますよね。 My man's been This pumping thing iron. looks like it lifts, perhaps too much. Yes. なんというか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。 1 million needles, more like a billion So needles. this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃ The barrel な tender? ドーンしてくるイメージしかないですよね。I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ Yeah, right. NPC だけでなくね、こうし Liar. た新たな生態系と I い don't う believe のを持 you. つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。Sean I think Breen, it's this not is just just the Final Fantasy NPCs, XIV. There's in not the going to new be environment rebirth that are information. exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですねコンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたのでついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. There it ちょっとね is. 僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が Full 1個 tour. 消せないやつがずっとあるんで Nomadic Gaming, thank you very much for the souls. Tip of the I have hat. a lot of feelings about Appreciate Kryle. support. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでねもうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。 I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって
最初から豪華に作られていますので、 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中ではありますが、スクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こちら Damn! 召喚士 Look at the detail on that. 賢者ガンブレーカーとなってますね。Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが、今回それぞれの Samurai パ job ーツ gear looks に really good. 異なる素材感という Gunbreaker それから looks 質感 fantastic as シワ well. の入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。 I'm not a huge fan It's of a the little Summoner bit one hard to though. tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね、非常に豪華になっているので、ちょっとご注目いただければと思います。I think especially the quality of the cloth really Paladin is stands not there, out. Yojimbo. 手 That's a に入れ sage. た際にはですね、ぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら貴公子、リーパー、先生術師、そしてナイトです。 Look at that So here Paladin we set. have Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. 光の当たり具合だとあれですね、貴公子のあたり分かりやすいかもしれないですね。 Bro. I think the quality might be easiest to see with the Machinist. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます。And we will continue brushing up and improving this gear right until release. Show も warrior. ちろん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください。Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので、次の項目進みたいと思います。 All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたので、ちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。またどこ行くんだよっていう感じなんですけど、 The hell? Wow, where are we going now? ご覧の通りですね、次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとね、なんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですね、いろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね、西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。コスモエクスプローラーと言います。The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change.
どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでねどんなドラマが No, 待 not ち受け like て a いるのか。 Bosja. I think they're メイ thinking ンクエ more ストと like は異なりますが、 what was パ that ッチ farm thing that 7.x we シリー had? ズ Island 順次こう Sanctuary. 展開されていく、まあ長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話をしている人が多いですね。 A lot of people Saint talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう。 Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンスレイドについてです。Next, about our new Alliance raid. Wait, that's 前回こ that's ちらですね near. アライアンス Oh, no, レイ wait, ド that どう was なる from か the というところ previous は Alliance raids. I'm stupid. MMORPG としての大先輩でもあり I 運営 was 会社 looking で at なんと the- 21年を誇るファイナルファンタジー11 It's をテーマにした late. Okay, 内 that's 容 my で excuse, お and I'm 届けしてま sticking いり to it. ます。 So, as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Who's that? これ Who's that? Chat, ご存知ですよね。 help me. Oh, some of you know. 11を多分やってる Who's that? 方はご存知かと思いますが、こちら闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. どんな Okay. 登場をするのか、それから他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですねプロデューサーレターライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。 And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですねコンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. The hell? The The 8-player raid is going to be super sci-fi. 拡張パッケージのねアートとかけ離 It れ looks すぎ like て a いて goddamn 何なんだ GPU. This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Yeah, exactly. Is It this a looks like a GPU or GPU. グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. I see several. ツイッチと YouTube、 特にツイッチがですねすごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。You don't all know a lot about this hardware. 一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is 四天の座アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょう。 The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder?
こちらもですねレイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。Of course, there will be myriad new characters coming with this raid. 物語はですねファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですねストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですのでぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しまし I たの think it's a で good thing if they delay the So that Savage. is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。最近ね絶言ってる方多いんですよね。 Oh, a lot of people playing Ultimates. さあ次は新たな絶に関してのお話です。 Man, We people will are have a new giga hyped Ultimate for raid. Ultimate Raid. 次なるですね絶も現在企画制作順調に進んでおります。 The planning and development for this is already moving along. さて今回何がテーマになるかと言いますと As for the theme, 何でしょ what will it be? う聞いてみよう。ゼノス Xenos. こちらどうですかどなたか。死生獣なるほどね順番に来とるやんと。なるほどと言ってますね。死生獣ね死生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in order of. エデン It's been- なるほどエデンね Eden. エデンね Eden. Oh! 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。 So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアートを見覚えもちろんありますよね光の戦士の皆さん。 Got Reen I'm and sure you Gaia remember this there. art. Yes. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですねパッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。 As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめんそれらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのかぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですねパッチ 7.1 でリリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. ぜひねゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。 Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますのでこちら We have quite a few things we'll be updating. これらは 7.X シリーズで New も deep 順 dungeons. 次アップデートしてい I き haven't ますよ even と finished the いう new お知らせ ones. として受け取っておいてください。 So basically, all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので I wonder what they're doing for ヒルディまた活躍してくれる PvP. Because, like, ことになりました。はい。
Hildebrand is Crystalline really Conflict eating was up our budget really with step- his good fancy step up. cutscenes, but the development They team just need to really build wants to on do it it, some so more, there I will feel be more like. Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります、7.0 はね皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので 7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお What 声 is を this? 頂戴 This is してい new. るこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですねインタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in And I gave you a XIV shout out. we will be introducing something in the style of Eureka and Bosnia, a new field operation. あ多人数で参加してですね攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、Nice. 現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. I like 今後 Bosnia. の続報をぜひちょっとお待ちください。 Eureka kind of So liked it. please wait a bit and we'll give I you like some more Bosnia information. better though. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, "Oh, Eureka." でも諦めずにですね、しっかり Bosnia 遊びのね was そうい awesome. った枠の遊びの一つとして、アップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますので、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。 Kind of crisis. It's But kind we of saw like it that. through to the end, and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテン Now ツ something に new. 関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement, content-wise. New limited 欧 job. 州ファンフェス Aw. でお伝えしました I wanted, like, 新たなリミテッドジョブ something new パッ in チ the 7.X シ activities. リーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. There you go. I've seen a lot of people ask for Beastmaster. There it is. Makes sense. Beastmaster. This seems more interesting to me than Blue Mage, to be まあ honest. ソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今試様作成進み始めています。As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. 魔術使いという名前ですので、何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、こちらについてもねちょっと 7.X シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて、新情報、交えながらですね、7.0 とか 7.X シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次、次、グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね、ずいぶん大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。
So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. Yes. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。I'm So I will considering now show you swapping a little bit to about Lalafell. each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。So let's start with Derplander? a Huron Midlander male. ここからはですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになります。So with the update, this here will look like this. まずやっぱり That's not really 髪 a の big 毛の deal. 雰囲気 Yeah, it と looks いうのが、 better. 非常に明確になってテクスチャー解像度不足してい I た kind も of の feel も like one of the 顔 things that 各ねパ here ー in ツ the 高 neck, 解像度化されて there's just かなりね better 見栄えするように shading. なったんじゃないかなと思い the ます。 shading in the neck is much So as you can improved. see, the hair is a lot more clearly defined. Also, and look at the also wall. texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. で繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので The expression of the character changes, though. Like the expression of the character here is much more serious. As Over I said here, it's before, much we more could do chill. more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So Like the honestly, if you character, think, the oh, it doesn't look character's that different, that's expression kind is of a good thing. completely different. さあそれからですね、各種族初期装備 That's actually kinda 種族 weird. 装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態。Here's the original そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. やっぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現かなり異なってます。あと唇のねツヤ表現なんかも各種族パワーアップしてますね。 There's much more As you shading can in the see, the hair gear. texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いてハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new version. 筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ The tattoos look 非常に分かりやすい more かと思います。I think the muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. 今まではねこうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います Yes, before we That's sort of had a intrusive. mishmash of textures. No, looking it's there, like but I'm it's actually a lot feeling a smoother little now. bit sick, and I was just さあでは続いて loosening my belt Highlander because I have 女性見てみましょう。 stomach problems, Now guys. for a So I Highlander was female. loosening my belt こちらが for 現行の状 my 態、 stomach issues. Original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. 目鼻立ちっていうのが、非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 I'll be real. This is the As first you one can see, where it's I'm become a like, lot more natural, especially around the hairline. あとはこう The hair 目元 looks の better, 精悍さ obviously. みたいなところ But より like- はっきりしましたので、やっぱり目元の The キャラ actual メイクっていうのは face? 今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 I don't know. And around the kinda weird. eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さ
さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性 No, で he's す。 not. Take a He's look not at the kidding, Elezen Silver male. Nitro. こちらがグラフィックスアップデート版。 And the updated version. Yep. まあやっ That ぱ looks 目を引 good. くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんかっていうところが結構こだわりポイントですね。What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが吸盤なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかに The elf is actually an なったんじゃない improvement. かなと思い I ま think it す。 looks better in the The new one. cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. 続いては I hope エレゼン they 女性 show こちらが現行と Lalafels なり with ま beards. す。 Here's the original for an Elezen female, そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形で and す。 the updated version. まあもう特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、 This one also 増えた looks ことに way よって better. 滑らかになってこれまで以上にですねイメージを保ちつつ14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。 So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりも She かなり lost 自然 some になったんじゃ eyelashes ないか with な the と思います transition, though. Previously, the shadow with the bangs was not very Like, look at the natural, but eyelashes now it is, here much versus the improved. eyelashes あとは here. これちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくとめちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。 You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material Yeah, to the quality of the textures. leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますの One で of the things they haven't 革 pointed や out 布 yet, look at その the 素材感 texture in ぜ the ひ注目して background. みてください。 With this update, it's not Looks just like way there's better. leather that has a singular There's even texture. There are a lot of reflections in the different background. qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコテ男性です。 So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. You can tell that everybody in that audience plays a goddamn cat boy. Look at him go. 目元のこういうシャープさっていうところ The が hell? よりこう皆さんね調整して生きやすくな The ったんじゃない hair か is な a と思います massive improvement, but the ears But don't the really lip do a lot shine, of favors. the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. Yep. ラハ Looks way が better. さらにイケメンになってしまうなこれ。 I think Graha's going to be even more of a hottie now. Yeah. さあではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. Are you う。 a こちら Lalafell が water? 現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが Look at the よりこうやって definition here. 艶が出せる This is よう the になって definition here. 環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど It's 暗い massive. ところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなってしっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。 Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. 特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、同じライティング環境下なんですけどもう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがねあそこ分かりやすいなと思います。
Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. Oh, it's, さあ続い it's て、 using the same lighting. こちらルガディン男性です。 Continuing curious on to about this one. Rurikhan male. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. Damn, that is massive. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱ元々のこの顔のね凹凸表現というのがまあルガに影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rurikhan faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもね、やっぱり This is one of the ル more ガにすごいこだわ massive って ones 使ってる because 方いるんですけど、さらに Rogadins ね、 often just look like they そ have の a フレンドが flat どういった face. こう調整してくるのかちょっと Looks 個 like 人 they 的 added に a 楽しみ whole だった lot りし of ます。 depth to them. I have a friend who is really obsessed with Rurikhan, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Let's take a look at a Femrose, female Rurikhan. こちらが現状の状態です。 ladies. Current. そしてアップデートにより And こういった形となります。あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very Me much. likey. まあルガディン女 Me 性やっぱり likey. こう男性と同様にですね、 They haven't 各 given a パーツ date, 制 Silver 約 Natural. の非常に多い状態でこう Still これま just でね summer 2024. 開発されていた状態でした。 So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、まあなんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。 But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。 Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。 I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。 Here we ララフ go. ェル男性です。 Aw, they Next, didn't give him a Lalfell beard. male こちらがアップデート版。 and updated. もうね違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。 So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ髪はねまあ分かりやすいアップデートなんですけど、まあ瞳とか肌とかこれはもうね見てくだ Lalafels さい。 keep losing, man. The hair is probably the easiest to tell the difference, but the Potato skin and taste, eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの男性 I want to 女 see 性に the 関しては beards, イメージのイメージ Yoshi. と Come まあ on, man. 全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで、 Yoshida senpai, the We tried beards. really hard to maintain the image we had of Lalafels while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafels, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね素材に比べて素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。 If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて yeah, I wasn't even paying ララフェル attention to 女 that. 性いきましょう。 Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。 Was been updated like this. Damn, ララフェル the 女性もですね、や hair っぱり先ほどお伝え difference した is 通り男 massive 性 on と同 this じよう one. に
とにかく自然さを徹底し But look て at the 愛くるしさを textures 残 of した the まま scarves. さらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ、特に今回ねサンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, yeah, there's quite a bit. There's 上の方に some. もたくさんいますよね。 Oh no. すごい I see you 言 up ってる言 top. ってる。 Not too many そうですねとに Lalafels. かくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。 Oh god. Next, an aura male. These guys have always こ been ちら so アッ weird. プデート版となってます。 Yeah, And here's the does, updated version. doesn't do much for them. They still look. I'm sorry, bro. I can't get behind the aura, dude. The aura just look extremely weird to me, dude. これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって It looks a 調整 little を bit 続けて better, おり but ます there's something about the So as you texture can of the see, bones. texture It of just the dark skin is improved, and also The we've been texture taking of on those board your bones feedback just doesn't from what we work. showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. yeah, the horn and より scales is 精悍 what さ kind が of like 増して throws です me ね off with 角 these とか guys. 鱗部分は本当にね It just テクスチャ feels like the 解像 horn 度 and が scales アップした have ものが less ねかなり効 resolution 果 than 的 the に効 rest い of て the るんじゃないか face. なと思います I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. Yep. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性 Good luck いきま with しょ that. う Let's look at an aura female now. こちらが現行版です It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す On the females, it looks もとも way と better. アウラ It 滑 is らかなね massive 肌の雰囲気持ってたんですが on the それをよ females. り滑らかに表現して But see, it's massive on them 美しく because ってい they うところ don't が have as much of ポイントです like the bone So these aura nonsense. females already had that quite the aura a males smooth and have. delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. Oh 特に yeah, アウラはですね目元 female aura is 専用の good. シェーダー Male が生まれてい aura, る toss it in the 専用の garbage. 描画を It ain't ここ good 目 still. の Sorry, 交差だけに bro. 取り入れてますので Male こ auras れ keep までのような雰囲 losing. 気を再現することもで Big き Ls ますし今回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですねアウラを使ってらっしゃる方でですねいやいや正気のないこう瞳というかねあれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけどまあいじりたいですよね皆さんねキャラクターね You want to I'm sorry if get it into looks like character I'm creation, don't sleepy, you now? but it's almost 3 in ちょ the っと今 morning. 条件はまだ精査中ですがプレイヤーの皆さんにですね幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます What? We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. Yes! ねグラフィックスアップデート Let's まあアップデートでクオリテ go! ィ高くなるよとは言ってもやっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね皆さんのキャラクター
グレードアップさせていただくためにも Do you see how the crowd celebrated the free Fantasia? Everybody in that crowd's a Fantasia addict. Hell, everybody in this chat's probably a Fantasia addict too. Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになります。Next, we have a There's a new Rurikhan poll. こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱり最も大きな恩恵はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに I 実 feel 装され like ま they したの still で、これ need が a 一番 bit 大きい more です。 work, to be honest. The Similar Rothgars need to how more. we had They these need better distinctive fur eye texture. shaders on the aura. For the Hrothgar, we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. こ Okay. れはねもうすいません、もう触ってもらっ I て動 think かしてもらう I'll. のが一 I 番 don't な know ん if it's the で。 bitrate, but I feel like you need It's to better work if on you it. can sort of see maybe. it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。And now Vieira male. もともとね完成 Here 度 we 高いん go. ですよねやっぱり。 Here we go. I mean, already he looks pretty good. アップデート Zeppla です。 about to lose her And the updated shit. version. There it is. もともと The 完成度は fuckboys of 高いんです Final けど、 Fantasy 今回ね XIV. 我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。He already looked good, but we think we've brought him I closer feel like to our the original inside of his vision, ear for what the is Vieira too should dark. look like. Like the まあ inside やっ of ぱ the り ear こう here is better than セル this フシャ one. ドウ、影の入り方、 Other than that, 全 yeah, 然 the 違 other う one の looks が多 better. 分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So please do go in and make the Vieira of your dreams. では続いて The armor ビエラ女 details 性 were です。 massive. And now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。 That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. これだけ、黒いね、かなり濃い色、よりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。 Massive. So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can Look at the handle neck, that level dude. of dark skin. 正直 Look at that. 14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、今回ここまで表現できるようになってます。 Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。 And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになるというお話です。 And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-dye channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたので見ていこうかと思います。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次が今まで染色、このねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。 So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1-dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。 But now you will have 2-dye channels to be able to create something like this. 鎧本体のカラーがね調整できるようになります。 Which allows you to color the armor as well. That's pretty good. 続いて、こちらも見てみましょう。こちらがですね今オリジナルの状態。 So this is the original status of this gear.
今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた、わかりますね。And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. それ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、こういった色の違い出せるようになっていきます。But now you can dye both. これはカラーのなんだろう、こう色変化が分かりやすくしているので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色2分になるのでこういったカラーの変更が可能です。But Okay, in so the in future, this this is case, what you it will keep look the like with two brown. dye channels. ただやっぱり So some pieces of gear will get to keep やっぱりこう some of the 装 more 備のデー iconic タって stuff. 細かくなっていて同じ革に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのは、すいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。New job is So Pictomancer the in the reason fell. that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the two dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. 全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、できる限りですね皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね黄金のレガシー発売までの間にプロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawntrail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか。 Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。I love how he just like walks off stage, like, "Hey, somebody give me a bottle of water over here." What the fuck? Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will Here you get go. dry. Here you go, Yoshi P. うまい。うまい。よ Amazing. いしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。Okay. All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawntrail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to I find it spec. interesting that even in PC their 環境で minimum プレイされ requirements, て they る need 方 an でやべえ i7. まだ準備できてないっていう方、 Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to?
あら結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。 Quite a few あまだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あなるほど結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね各種、PC メーカーそれからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており協賛ブース展開もございます。まだですねグラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですねぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いてすでに、お知らせ何度もしていますがフリートライアル拡大しております。 As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにねパッチ 6.5 から実施 Bro, this has to be one of the best free trials4.X シリーズへと of 拡大 any しています。 video game, dude. We have expanded the free trial through. It's like, yeah, we'll 4.x. just give you like, I don't know, 250 plus hours of amazing content for free. ご家族とか興 'Cause 味持 fuck って it. るよみたいな方を、見つけた時にはですねぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて XBOX いよいよ XBOX One リリース2月に OBT を開始いたします。 Open As far beta as begins in Xbox goes, we February. will be beginning the open beta test in February. こちらはですね2月21日頃ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね XBOX ユーザーの皆さんプレイの上でですねこの OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. XBOX ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてエオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。 And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー Path 16、Infernal. の旅路、順調にですねもうマストアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定とさせていただきます。 So this will be released in early April. Oh, so this is actually 7.0 before への期 7.0. 待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、 I really need to get back on the 欧 horse, 州 dude. ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。 So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawntrail. And as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね先日 DLC 第 The 1弾 Final も Fantasy リリー 15 quest ス was してですね really good. その世界さらに拡大中です。 And you get a and really good also we reward. have released our first DLC for 16, you might be aware. ファイナル haven't ファンタジ played ー it yet. 7.0 を待つ間 There's に not enough ファイ hours ナル in ファン the タジー day. 16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さん There's か seriously ら、 not 伝 enough 言を hours in the 預かっております。 Somebody save me. And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawntrail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含め Highly よろしくお願い recommended. します Bears the とくれぐれ Rurikhan も seal of 伝えて approval. くれと Fantastic おっしゃっており fucking ま game. す。はい And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい、さあなんとかぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time.
おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？何か？ Am I forgetting something? ロス？ロス？え？ Something ロスがある？あ、Frothgar? ウクラマトの？ Ukramato, yes. ああ、 yes. そうだった。Female そう、 Hrothgar ニコってだと思ってたんですよ。 But I totally thought Wuklamat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Sorry, I got something in my eye. I'm not joking. The animations are looking good. I definitely like the female Hrothgar better than the male. The male is like all hunched. Lots of cool customization. ありがとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーで Look は at the one with the 残る gun 最後 blade. の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまな、ね、デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生率 Female numbers relatively few among the 優れた population. 指導者とか欠物を、ね、 That's about 輩 to 出していま change. す。 So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のね、キャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。 I thought we were going to get the job Making a new trailer race today. is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。 And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスガル女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあ、これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりに
していこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Who is that? はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのア Please look ートとと forward も to に it. 基調講演締めたいと思います。 So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, release Dawntrail in 2024. 発売日コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。 And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらのアートね見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはねちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。 There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイトさん通訳ありがとうございました。 ありがとうございました。 Thank you, Kate. ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。まずはこの方々お呼びしたいと思います。株式会社スクエアエニックス代表取締役社長桐生隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬義則です。どうぞ。 That's the president, right? ありがとうございます。ありがとうございます。では晴れの日本ファンフェスということで東京ドームの中央から皆さんにぜひご挨拶をお願いします。はい、改めまして、東京ドームに、 He 本 brings 日 his own 足を運んでくださっ translator, た I 皆さ think. ん、そして配信を、ご覧の皆さん、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバルにお越しいただき本当にありがとうございます。すいません、いろいろ今日もですね話を考えてきたんですけれども、ピクトマンサーのですね発表を聞いてしまってですね、頭の中が今ちょっと真っ白になってまして、ちょっと皆さんに助けていただければと思うんですけれども、私も皆さんご存知の通り黒魔同士で普段やってるんですけれども、ピクトマンサーですね、私やってみようと思うんですけれども、さっきピクトマンサー手を挙げられた方でですね、私と一緒に立ち回り助けてくださる方はぜひ拍手をお願いします。 Okay. ありがとうございます。バイパーの方で一緒に戦っている時にですね、私が栄唱している間助けてくださる方、拍手をお願いします。そしてですね、全部のジョブをやってらっしゃる方で、私が床ペロしている時にですね助けてください。拍手お願いします。助けられてばっかりや。 We have the unofficial translation coming in. I'll give it to you guys. 北さん、吉田さんにもですね助けていただきながら、本当に If you 私も see 一人の Square 光の選手 Enix として日 CEO 々楽し in ませて games, もらっていま help す。 him. He wants to play でそうしたですね Pictomancer. この皆さんとのつながり、絆というところでですね、本当にこれから先も皆さんと一緒に元気な思いを届けていきたいというふうに思いますので、これから先もどうぞよろしくお願いします。 Carry him if you have to. では北津さんからもファンの皆さんによろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは、お越しいただきありがとうございます。ブランドマネージャー、FF のブランドマネージャーということで紹介されたんですけども、So it's the president ブランドマネージャーって何ぞやってみんな思ってると思うんですけど、ファイナルファンタジーってね、いろいろなタイトル、例えばシアトリズムだったり、ピクセルリマスターだったり、7リメイクだったり、そして16や14などいろいろなタイトルがある中で、そのタイトルのそれぞれの責任者たちが
he's expressing the gratitude for everyone joining today. The president, that もしくは is. ファイナルファンタジー全体の決め事だったりをその会議で決めるんですけども、まさにさっきのピクトマンサーのドイツ語の名称とかもそういう場で話し合われるんですけど、僕なんかはねどっちかというと雑なので、こういうのヨシピー別に自分で決めちゃっていいんだよって言うんですけど、まあヨシピーはね几帳面なのでパワポを用意して議案1みたいな感じでこれこういう理由で変えたんですけどみたいな感じで承認みたいな感じのプロセスを経たりするんですよね。なので、この人はね、こう見えてもこう見えてもできいけないね本音出てますこう見えてもそういうね会社人としての段取りっていうのは非常にきっちりとして仕事をする人なので、皆さんね14ね10年ここまでやってきて皆さんねここ14を信頼して10年来たと思うんですけども、こうきっちり仕事しますので今後の10年も信頼してついていっていただいて I'm 大丈 right 夫だと思 before いますので、皆 Nergigante さんよろしくお願いしま Debugden. す。ありがとうございます。いやーしかしお二人どうですか、この東京ドームのど真ん中に立つっていう気分はどんな感じですか、感想なんか。本当にですね見渡す限り人でですね本当にありがとうございます。すごい緊張してます。はい。 Kitazi is describing his experience as Final Fantasy brand manager. 僕 It's true they do 40 gather 年 and 前になっちゃ discuss うけど about Final 小学生の頃 Fantasy, とか中学生の頃は like 野 the 球 brand 部 and で share やって information. て将来野球の選手になりたいなと思ってたんですけど、まさか野球の選手じゃなくてゲームの制作者としてこの舞台に立つとはね全く思ってませんでした。そう昨日もちょっと僕も実は中学まで野球やってたので。 Anyway, this part's not going to be translated, and the most important フルホームとボ Let me just ー lower ル the ありますよ volume here. 裏に。なので後でどっかこっそりthe most important part of the keynote is already over, and I want to go get some sleep. It's 3 in the morning. まあでも本当にね、 And if 皆さん they're の not going to おかげで translate the rest お二人 to のね English, いつも it's すごい that's 強 whatever. 力なご指導 Anyway, があって I'm ファイナル pumped ファ to ンタジー jump こんな back ところで in. ね I need 皆 to さんに finish 集まっていただい Xenoblade て 3 いると before I can できるん jump ですが back into this. お So, 二人がい yep. ればですね、もう Once 一個 that ちょ is っと発 done, 表させて I'm going to いた resub だきた to い 14, ものがあり get ます some more stuff それがで going. すね、皆さんにも But ですこちら before I です do that, I have one more. Whoa, what the hell is going on? I don't know what that is. But before I do that, I would just like to point out one more thing. We did one more poll, 皆さんのおかげでですね and in that poll, 72% of people said that they are Fantasia addicts, and 28 people fucking lied. 28% of people fucking lied. Anyways, I'm out of here. I'm gonna get some sleep. Love y'all. I'll see y'all later. もういいですよね、このぐらいで。 Peace これ out, 前 team. 回 P レールご覧になってた方はフリだって分かってますかね。結構見てくださってますね。ありがとうございます。本当にですね